Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Eskul Pencaksilat SD IT Al-Furqan akan menampilkan performa terbaikku. Perkenalkan, nama saya Daren dan sebelah kanan saya adalah Umar, sebelah kiri saya Kenzi. Sebelum latihan, mari kita berdoa. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Mari kita melakukan pemanasan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, cukup. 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 Atau menangis. 1, 2, 1, 2, 1, 2, cukup. 1, 2, 1, es, kita mulai. 1, 2, lari kecil. Mulai. 'Cukup. Nice. Kuda-kuda. Tangan-tangan. Kuda-kuda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaki sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tendangan. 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 Tendangan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.